Perkenalkan nama aku Nisa. Perkenalkan nama aku Dela. Perkenalkan nama aku Jeo. Perkenalkan nama aku Rena. Teman-teman, kali ini kita mau masak-masakan. Di sini ada kompor, ada wajan, ada untuk apinya dan ada minyak dan ada mangkok. Dan di sini ada sosis, ada telur, ada royco. Oke teman, kali ini kita mulai masak-masakannya. Di sini kami mau ngidupin apinya dan aku mau motong-motong guys. Halo teman-teman. Di sini aku tambahin lagi guys sosisnya biar banyak. Nih guys, aku tumpahin minyak. Kita aja jangan banyak-banyak. Dan di sini aku mau kuplokin telurnya. Di sini kita tambahin royco. Main royconya guys. Dan kita aduk-aduk sampai merata. Kita nungguin minyaknya panas dan kalian juga subscribe ya guys biar akun kita berkembang. Di sini kita nungguin minyaknya panas ya, dari tadi nggak panas-panas. Udah guys, udah mulai panas ya guys. Aku yang Di sini kita nungguin panas guys, dari tadi kita nungguin. ya guys. Ayo dicemplungin. Kita campurin semua ya guys. Nah, di sini kita sampai tungguin ya guys. Kan. Biarkan itu tuh nak lama ngembang. Kalian jangan lupa like juga ya guys dan bagiin ke teman-teman kalian juga. Ini kita tunggu mateng ya guys. Ini telurnya dicampur sama sosis. Ya guys. When the wind blows, the cradle Sama will sosis rock. juga. Ini guys, telur sosis namanya. Will come, but Kita mother tunggu mateng ya guys. cradle and all. Ini emang lama ya guys nunggunya karena belum panas. Bukan pakai api ya guys. Yuk ambilkan nasi. Ya. Halo guys. Kita tunggu mateng ya sebentar lagi. Semenit lagi. Uh-oh. Ini guys sudah mulai mendung. Mana nasinya kak? Ini. Ya nanti kita makan sama-sama. Ya, kalian kebiasaannya di rumah ngapain aja guys? Kalau aku Suka makan, sudah suka makan. jajan. Sudah gendut. Iya guys. Ya guys. Sampai giginya dia ompong guys. Gara-gara jajan terus. Makan coklat terus ya guys. Biar gigi kamu ompong. Jangan ditiru ya guys, jangan ditiru. Jangan dulu. Ya tahu. Kalian kalau nonton video kita Boleh yang mana? itu ya guys, di like sama di komen ya guys. Sama kau lah aku mulai. Nanti biar kita mau bikin channel apa lagi guys. Ya apa? Kalian tulis di kolom komentar ya. Apa itu kita jualan? Apa nyari mainan? Guys kalian Ini guys sudah mulai mendung. sini kita tuh nungguin mateng. Halo, kenalkan nama aku. Iya. Sah. Aneh dia guys, jadi emang suka ketawa
apa ya guys? Namanya tuh jadi ontong. Rockabye Awas day kosong kok. on the Di sini kita mau treetop. baliknya. When Berat banget, the guys. wind blows Wow, the wow. cradle. Telur jumbo guys. When the Jumbo. cloud breaks the cradle. Bagus ini. Kita mau balik ya guys. Nasibnya berjatuh-jatuh. Ini guys kejahilan. Susah banget, guys. Paru. Ya, ambilin. Ini susah banget ya guys. Jadinya ribet banget. Sumpah. Gara-gara ada Raisa guys. Jadi ribet. Itu lembek sosisnya, kasihan. Ya Allah. Halo guys, berjumpa lagi. Sekarang guys, makanan kita udah jadi. Ya guys, Guys, apakah enak? Ya, ini dulu dulu nanti panas. Ya, Oke. dulu soalnya ini. The farmer in the dell, high Dan di sini tuh apa over the rasanya enak old nggak ya? farm. Farmer takes the wife wah enak banget ya guys. Enak banget. to the dairy. Enggak, kita nggak perlu nyuruh orang tua. Enggak, suruh bapak. Enggak nyuruh membantu. Di sini tuh ada sosisnya tuh udah matang, enak banget guys. Pokoknya kalian harus cobain guys. Ya guys, di rumah kamu ngapain aja guys? Apa kayak gini? Apa bermain? Apa sih? Guys, aku juga punya akun TikTok ya guys. Jangan lupa follow aku juga jangan lupa subscribe ya guys. Ya guys, enak. Enak guys. Enak guys. Guys, Nah, enak banget guys. enak. Mantap banget ya guys. Bye bye guys. Sampai jumpa di video kita selanjutnya. Jangan lupa nonton ya guys.